Kardom, pini neli kaningje jamji, mate neli kipu damji, neli ning aklong pen alam ke lason ik henlo. Lasi ilitum Karbi akhei atum asong, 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 asong do-ikpiklo. La anparta non kevangji asong kachesongji atum si ke-ong lang. Non kachesongji asong atum lang-ik tha. Monit atum akai along piso enlo, penan dolo, bonta la piso ke-en atum, penan kedo atum, latum hem chobo chetang atum ke, latum ke pilaba kemang keplenglo. Lasi kemang keplengple asong do-ikpik lang. Non la jasemet abang ke risomar kesar atum, halanglitum ta kachesong ingtang kring masi non chesonglo. Athe alangtum kachesong plengvek nangji pu labangso kachesong lang-ik tha. Non pirthe kevang ne thokar lo so en longvek nangji an longle tik kesang se pu hatum kachesong otthip khangjang hatum phere meme non labangso alangtum kachesong asong ta. Lasi lason athak hala, okorjang atum ta arlosomar ta, okorjang sarpi atum. Pirthe la-an vang-etlo, pirthe la-an hon-etlo seta penan dolongle pin lang. Lasi alangtum sodak mane kachesong do alanglitum ta hemprek kehang atum ason dak thaksi netum akemang ta plengvek nangji pu halatum ta pirthe kevang atum penan dolongvek nangji, dolongvek nangji, dolongle tik kesang se pu halatum ta ingtang kring masi kachesong phere meme khangjang. Ako lason dak thaksi penan dolo, penan dolo ake aphi apenan aphan ning chingsamsedet pura alanglitum ta along kaprek anut kaprek apinso rong chokadun thuvek alang halatum ta kachesong ingtang kring pen kachesong asong nangklangtanglelo. Lason thaksi inut apinso abang lason dak thaklo alanglitum ne kini en ke-endetlo seta non aphi ning samsedet ne piso aphan. Ne anut kaprek arloso aphan envek longnang alang pu halatum ta chesong ingtang kring pen kachesong do. Lapuson dak thaksi la non ove mi atum ta lason dak thaklo. Halabangso apo apai atum ke school pathek nangpolo. Bonseta halatum ta neke piso en longvek nangpo, neke piso si enpo, neke school undelo pu jo laso akachesong halatum ta chesong ingtang kring khangjang. Lasi phere meme mema non labangso nangkeklangji, non nangkeklangji akachesong asong do. Lasi la-an akachesong ke-ong angbong pen neli ison alam pudam thupo, ison ningduk alam do. Ningduk alam do pu kipudam adim abang ke lahelo. Hala piso enlo anut kaprek arloso enthu lang lapen penan dolo anut kaprek along penan dunthu lang pu. Asomar mar atum abang ke ekdom kitap kaporhi ne pening la-an angdeng undun nangji, ne pening la-an subject pass nangji, ne pening labangso a-subject pen ne laso school pen ne chonlong nangji. La-an angdeng kachepeleji aphan si latum ke totally la asomar mar atum ke kaporhi kacharli kabor-ilo seta apupu atum apai pai atum abang ke konat ma pinso me muchot, ne penan pen apar konat hem methu muchot ma lasi kerilo. Hala apu abang ason thaklo, ne piso pen apar konatsi kemethu chot kedo lang ma lasi ri rongranglo. Lasi ili monit atum jo lapuson sonlo bonta hala asomar atum abang ke ante kecharli ta ington nangkokpo, ningduk alam lo bo lake di. Ante ili te monit atum jongsi kecharli ave, thang a-degree avepin pulote pirthe kavoleng dun sungkrung khangjang lapen sungpikji. Halabangso kesung along abang ke komatlo kephoji ke ili Karbi atum nangcheplang, itum Karbi arat atumlo lake. Katherak mancheng-loklo mo isu isu atum ta ajakong horang avelo kadure saisepo. Jo, lasi anke la kethe kere la avele pute itum longri longpat ta kacheraikomji aphan ta avarsai avelo neli pen kepachini abirta ke lapu-ik henlo. Lasi kachesong asong, poling ali kachesong abang, koloso kachesong abang ma ingvai-ik peme nangji. To neli lamthe lasi ington-ik koklo.